Nyob zoo, ntawm no kuv yog Zuag Yaj. Kuv zoo siab tshaj tawm hais tias kuv yuav rov qab tuav ib qho kev sib tw seev cev. Ua tsaug ntau rau tag nrho kuv cov sponsors, rau nej txoj kev txhawb nqa kuv lub zeem muag los yog lub hom phiaj The Zuag's Online Dance Competition. Kuv cov sponsors muaj npe xws li nram no: KZ Gems, Mongolian Monuments, Luna Bellas, Yes Dance Academy, Thaj Yeeb Market, Manny Xyooj, Dr. Cha with Age Care Incorporation, Khuv Yeeb Capture, Ntxawg Lauj, SX Creations, PY Design Embroidery and Crafts, Tub Pov Xyooj, CC Shop, Ci Ntsa Vwj, The Project Woman, Peter Paj Koom Kam, Vwj Enterprise, Susan Ha, Lana's Luxuries, Hnub Ci Xyooj, thiab Big Pot and Grill. Tsis tas li ua tsaug rau kuv cov txwj laug los yog cov judges uas yuav tuaj txiav txim kev ncaj ncees rau kev sib tw zaum no. Kuv muab kev sib tw faib ua ob sab, ib sab yog kev sib tw soloist uas yog kev sib tw ntawm ib leeg. Nyob rau soloist competition muaj pab A thiab pab B. Pab A yog rau cov hnub nyoog 12 xyoos txij rov qab los, ho pab B yog cov hnub nyoog 13 xyoos rau yav saud. Sab ob ntawm kev sib tw yog group competition, uas yog rau cov muaj ob leeg rau yav saud. Tus twg yog txaus siab koom kev sib tw ob qho uas yog soloist thiab group competition los yeej tau ib yam nkaus. Kuv tsis require los yog cam pees hais tias kom sawv daws hnav tsoos tsho ib yam. Thaum thaij nej daim video nco ntsoov txhob muab txiav los yog muab kho. Yuav tsum pom koj los yog pom tag nrho cov dancers thaum pib txog rau thaum xaus. Thiab thaum thaij daim video yuav tsum thaij front face viewing ib yam li qhov nej pom kuv tam sim no. Yog nej leej twg ho xav muab nej zaj phees los yog zaj yam suab kaw tshooj nej daim video kom nrov zoo los kuj tsis ua li cas. Tsis hais teb chaws Amelikas los yog lwm txawv teb chaws, kev sib tw yeej qhib rau sawv daws txhua tus. Qhov deadline los yog hnub kawg uas kuv yuav txais nej cov video rau qhov kev sib tw zaum no yog lub 12 hlis ntuj vas thib 31 xyoo 2020. Yog leej twg muaj lus nug xav paub txog kev sib tw ntxiv, nej tiv tauj kuv tau nyob rau hauv Facebook. Thaum xaus no kuv vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es peb mam li sib ntsib dua. Ua tsaug. Mloog luag cas nkauj Hmoob Mes Kas haib tshaj, los yog Hmoob Suav tus me plhu tshib tshiab.